Muab laug, twb yog hais tias koj tus nyab khiav lawm, kuv tuaj nrhiav koj tus nyab xwb na. Koj los nrad los koj puas pom koj tus nyab khiav los nrad os? Ua tiag ntag lauj Keeb, es ua cas nyob ho khiav mas, ua ntej thaum tuaj los tsis pom nyab li thiab. Cawv, yog li ntawd kuv thov koj coj kuv khiav tawm hauv lub nroog no mus, vim hais tias kuv tsis xav nyob rau hauv lub nroog no ntxiv li lawm. Ua li ntawd Nkauj Seej, yog hais tias koj tsis xav nyob rau hauv lub nroog no lawm, kuv mam li coj koj mus los tau kawg. Tseg mus, kuv twb hais rau koj hais tias yog koj nrhiav tsis tau Mas Yam nkawd, koj tsis txhob kwv koj ob yav txhaj tuaj lawm no ne. Keeb, ua siab txias tso mas, muaj dab tsi los peb mam li tham, tso kuv tso. Tij laug Keeb, ob tij rau tij laug Xoo na, koj paub tias tij laug Xoo no tuaj no tij laug Xoo tuaj pab koj xwb na. Tub Nyiaj, twb yog tias Keeb tos tos tsis tau koj es Xoo nkawd ho tuaj ces lawv mus caum nyab lawm os. Kuv twb hais rau Mas Keeb hais tias tos kuv mus hauj lwm los es kuv tuaj wb mam li mus no ne. Koj puas paub es nkawd ho mus rau qhov twg lawm? Tub Nyiaj, kuv los tsis paub thiab, hnov cov me nyuam hais tias lawv mus tos puag tim roob txhw no. Mob laug, koj yeej paub zoo hais tias niag ntsej muag no thiab Mas Yam thiab Cawv nkawd yog ib pab xwb, es koj tseem xav hais tias nws yuav pab tau peb thiab no los? Cawv thiab Xoo, ua li cas kuv yuav nco neb luaj li os? Nyab, koj pheej quaj dab tsi na? Noj mov. Niam, kuv tsis noj, es thov koj tso kuv mus niam. Nyab, hais tsis koj na, kav tsij noj mov, noj mov nyob twj ywm hauv no, Keeb los tso, Keeb mam li coj koj mus ua si os. Niam, kuv tsis yuav nrog Keeb mus na, kuv yuav mus ntsib kuv tus phooj ywg xwb os, thiab kuv yuav mus tim Mob Laug. Nyab, tsis mus, kav tsij nyob twj ywm xwb, tsam Keeb los Keeb cem kuv, yog tias koj xav ntsib Mob Laug ces kuv mam mus hu Mob Laug tuaj. Es noj mov, noj kiag mov. Niam, thov koj, kuv mus ib pliag kuv los xwb os. Ua, tsis mus, noj mov, noj mov, es yog tias koj ho xav ntsib Mob Laug xwb no los kuv mam li mus coj Mob Laug tuaj, ib tsam Keeb los Keeb cem ne. Niam, thov koj los mas. Txhob hais ntau nyab, tsij yuav kuv li kuv niam hais, noj mov, noj mov, es yog koj xav ntsib Mob Laug no kuv mus tim Mob Laug kuv mam kom Mob Laug tuaj na. Es txhob quaj quaj lawm, ntsia kiag, Keeb twb yuav los, ntsia txhob quaj lawm, noj mov rau na. Niam, thov koj mas. Niam. Cas yuav nyuaj siab luaj li, tsis tso nyab mus los nyab quaj li quaj, tso nyab mus los nyab khiav kiag thiab, tsam Keeb los txog Keeb ho cem kuv thiab. Tsis pom qab ua zaj twg ntshe tau hu xov tooj rau nyab niam cas lauj. Niam, koj pheej ntsoov dab tsi ua luaj na? Tub, koj twb los los? Los lawm. Yog, tub, nyab quaj quaj, nyab kom kuv tso nyab mus ua si no, kuv nyuaj siab kuv nroo xwb tsis muaj dab tsi os. Koj twb los ces mus saib nyab. Ua li os niam, kuv twb los lawm, kuv mam li mus saib nyab. Koj muaj hauj lwm ua no los koj kav tsij mus ua tsis txhob nyuaj siab. Ua ntawd mas, kuv tseem mus ntxuav yog nej tais diav nrad ces koj mus saib nyab tso. No kuv mus hauj lwm los txhob pub nyab tawm mus qhov twg, kuv paub tias nyab ces ntshe quaj quaj li ntawd tab hais rawv yuav mus ua si ces tso plhuav ces tsam nws mus kav liam txhob pub nws tawm. Li ntawd mas niam, kuv mam li mus saib nyab. Ua ntawd mas na. Nkauj Seej, ua li cas koj nim yuav ntshai kuv cuag li na? Keeb, tsum na, koj tsis txhob txav los. Keeb, koj tsis txhob txav los na. Tsum na ha. Nkauj Seej, Nkauj Seej, kuv yuav ua li cas thiaj li pab tau koj? Ua li cas tseem rau qhov twg thiab na? Cas Nkauj See yuav khiav ceev ua luaj li. Ntshe yuav tau mus hais kuv niam thiab Mob Laug nkawd tuaj nrog kuv nrhiav lawm xwb. Cia li nrhiav tau. Nkauj See, koj tsis txhob ntshai, nws twb mus lawm los? Nkauj See, yog li cas Keeb muab koj coj tuaj li no na? Cawm, twb yog hais tias Keeb muab kuv kaw rau hauv txaj es kuv nco nco koj, kuv thiaj li khiav tuaj mus ntsib koj xwb os. Nkauj See, koj tsis txhob ntshai os, tam sim no twb muaj kuv nyob ntawm no lawm, kuv mam li coj koj nrog kuv mus. Ua li mas, yog li ces thov koj coj kuv nrog koj mus, vim hais tias kuv tsis xav nrog Keeb nyob li lawm os. Npaj, yog nws khiav mus rau qhov twg lawm thiab ne? Yeej khiav sib dhau tag tsam no li mas. Xav tuaj mus kub pawg li. Ua cas tuaj Keeb li nws tuaj pem yeev thiaj tuaj ceg tas ne? Nws tuaj tsis ncav, sim pais nug xwb. Tij laug Keeb, tuaj tsis kov na. Mob Laug, twb yog hais tias koj tus nyab khiav lawm es kuv tuaj nrhiav koj tus nyab xwb na. Koj los nrad los koj puas pom koj tus nyab khiav los nrad os? Ua tiag ntag tij laug Keeb, es ua cas nyob ho khiav mas? Ua ntej thaum tuaj los tsis pom nyab li thiab. Yog hais tias koj tuaj nrad tuaj tsis pom koj nyab thiab ces yuav ua li cas no? Es twb caum nyab tuaj ne, saib nyab pom twg xwb mas. Kuv caum koj nyab tuaj ces koj nyab cia li ploj ntshis puag nram pas dej no, cuag li nws txawj yaj li lawm os. Yog li ntawd yuav ua cas no tij laug Keeb? Ntshe koj yuav tau nrog kuv mus nrhiav pob. Ua li ntawd mas, yog ntawd wb mus saib kiag qhov twg. Mob Laug, ntshe koj yuav tau mus pab kuv nrhiav koj nyab puag nram qab pas dej no es kuv mam li mus nrhiav no pem os. Wb mam li mus sib ntsib tias na. Ua li tij laug Keeb, yog li ntawd mam mus nrhiav. Es no cov qab pas dej ho koj cia mus nrhiav pem qhov pas dej saib puas pom. Xav tias tej nyab khiav rau dej yog koj tias nyab, nws yog ib yam tias koj nyuam qhuav caum nyab tuaj no xwb na. Yog mas Mob Laug, nyab nyuam qhuav ploj ntshis ib pliag no xwb, koj mus nrhiav no ces ua zoo yog tsam ib pliag koj nyab ho khiav nkaum kuv lawm na. Ua li. Yuav ua li cas ne? Xov tooj rau npawg Nyiaj so. Hello, npawg Nyiaj, ib pliag no koj tuaj ntsib kuv me ntsis tim tsev os. Twb yog hais tias kuv muaj lus me ntsis xav nrog koj tham na. Ua li ntawd mas tam sim no kuv poj niam khiav lawm, kuv tseem tuaj nrhiav kuv poj niam. Li ntawd ib pliag kuv tos koj na. Ua li os. Nyab, nyab mus twg na? Nyab, nyab. Ua cas mus tsis tau, cov qab pas dej no tsis pom nyab li. Tsis tau yog nyab khiav mus tim toj xyoo lawm xwb, thiab tsis tas ntawd los nyab yuav tsum mus khiav mus ntsib nws yog pab daj ntawd xwb. Yog lawm, kuv mam li mus soj tim toj xyoo tsev soj. Cawm, kuv xav kom koj coj kuv mus nyob rau ib qhov chaw kom deb deb, vim hais tias kuv tsis xav pom Keeb ntxiv lawm. Nkauj See, koj tsis txhob txhawj os. Tam sim no koj twb nrog kuv nyob lawm, koj txawm xav mus qhov twg los kuv mam li coj koj mus, es koj tsis txhob txhawj na. Cawm, yog li ntawd kuv thov koj coj kuv khiav tawm hauv lub nroog no mus, vim hais tias kuv tsis xav nyob rau hauv lub nroog no ntxiv li lawm. Ua li ntawd Nkauj See, yog hais tias koj tsis xav nyob rau hauv lub nroog no lawm, kuv mam li coj koj mus los tau kawg. Aw, li mas. Ua cas ib yam tsuas yog tej xyoo txhaj nyab mus xwb, ua tub sab ces lawv thiaj tsis pom. Mob Laug tuaj mus dab tsi ne? Ntshe Mob Laug tuaj mus pem kuv. Txawj xav ua dab tsi na? Koj mus dab tsi los na? Kuv no yam tuaj pem koj mas. Es koj tuaj mus dab tsi thiab? Mab Lauj, kuv tuaj mus ua hauj lwm xwb os. Koj tuaj mus nrhiav kuv muaj hauj lwm dab tsi na? Tij laug Xyooj, kuv nug koj tiag tiag, koj tsum qhia tseeb ua na. Puas yog hais tias wb coj tus nyab mus zais no? Mab Lauj, koj hais dab tsi li koj na? Kuv twb tsis tau tuaj coj koj tus nyab mus zais ne. Tij laug Xyooj, koj tsis txhob coj dag li koj kuv. Koj dag kuv yav tag los xwb, twb txaus ua dag lawm. Es kuv thov koj, koj coj kuv mus nrhiav tus nyab. Mab Lauj, kuv yeej tsis paub, tsis pom koj tus nyab tiag tiag li os. Es koj tus nyab ho yuav siv plaub hauv twg no? Yog li ntawd leej twg yog tus tuaj coj tus nyab no? Mab Lauj, kuv xav hais tias yeej yuav tsum yog niag ntsej muag ntawd lawm. Tij laug Xyooj, yog koj hais li ko yog leej twg no? Os, paub los, yog koj ces yuav tsum yog niag ntsej muag yawg pab hauv daj ntawd puas yog? Yog kawg Mab Lauj, yeej yuav tsum yog cawv xwb. Li ntawd koj paub niag ntsej muag yawg pab hauv daj nyob qhov twg? Hais txog ntawm cov qhov chaw nyob mas kuv yeej pom kawg, tiam sis kuv tsis paub tias seb nws coj Nkauj Seej mus zais rau qhov twg xwb. Yog li ntawd ces kuv xav tias ib sij thaum nws tham ntau no lawm, kuv xav tias koj cia li coj kuv mus nrhiav tus nyab xwb. Ua li ntawd mas Mab Lauj, mus mus. Tshav kub no mas nyob qaub qab kawg. No mas qab. Tub Kab nkawd los los? Los niam. Koj mus qhov twg los? Ua cas kuv mus hauv txaj tsis pom nyab, nyab mus dab tsi na? Niam, puag ta koj mus hauj lwm lawm, kuv mus hauv txaj ces nyab ntshai ntshai kuv, nyab muab kuv ntaus ntaus, nyab twb khiav, kuv twb mus caum tsis tau nyab lawm os. Koj tias nyab khiav lawm? Ua cas koj tsis muab nyab tuam cia lawm? Koj cia nyab ploj ntawd es yuav cas nrhiav nyab no? Niam, kuv yeej xav tsis txog hais tias nyab yuav khiav li os. Kuv nkag mus hauv txaj ces kuv tseem yuav mus tuav nyab tes xwb, nyab cia li tawm khiav lawm. Twb mus nrhiav tag tsis pom li, tiam sis kuv twb kom Mab Lauj mus nrhiav lawm thiab, ib pliag yog hais tias Mab Lauj nrhiav tsis pom nyab no ntshe kuv tseem yuav tau mus nrhiav dua. Ua yog tub, txhob ua siab qeeb os. Yog li ces koj kav tsij mus nrhiav, txhob nyob nyob, vim tias nyab yog tus niag neeg twb tsis tu lawm, ib ntsis nyab mus ua dog dig mus raug nyab qhov twg ces thaum ntawd ces lawv hais tuaj ces wb poob nyiaj lawm. Niam, kuv twb hu rau kuv tus npawg Nyiaj lawm, ib pliag npawg Nyiaj tuaj npawg Nyiaj wb mam li mus nrhiav. Yog hais tias nyab khiav mus li no lawm ces kuv yeej paub tias tej zaum nyab rov qab mus nrog cov niag neeg phem ntawd lawm xwb os. Ua li mas ces ib pliag seb npawg Nyiaj puas tuaj, yog tias tuaj ces no kom npawg Nyiaj nrog koj mus nrhiav, kuv yeej paub tias nyab mus ces nyab kawg mus nrog niag laib plaub hau daj ntawd xwb, koj ib leeg mus los ntshe yeej tsis laib vim tias muaj niag laib plaub hau daj niag pog ntawd mas nyaum dhau lawm. Ces tos npawg Nyiaj tuaj tso, no neb mam li rov qab mus tab sis hu xov tooj kom npawg Nyiaj tuaj ceev me ntsis os. Ua li ntawd mas niam, kuv mus da dej rau thiab, ib pliag npawg Nyiaj tuaj txog npawg Nyiaj wb mam li mus nrhiav. Ua ntawd mas tsij mus da dej tej, ib pliag npawg Nyiaj tuaj ces neb mam mus thiaj li os. Ua li. Ua cas nyab yuav khiav qhov twg thiab los? Tsuas pom khiav li khiav xwb, yus tsis paub nws qhov chaw nyob tiag. Mus thaum twg mas mus nrog cov niag laib ntawd. Xyov. Mab Lauj, lub tsev uas kuv hais rau koj hais tias cawv tuaj so, cawv tuaj nyob ces yog lub no xwb, tiam sis tsis paub tias xyov cawv puas nyob hauv tsev lawm. Es tij laug Xyooj, es koj tsis pom tau tias cawv lub tsev yog lub no mas? Mab Lauj, cawv yeej tsis muaj ntau qhov chaw nyob, cawv qhov chaw nyob ces yeej yog qhov no xwb, tiam sis tsis paub tias tsam ib pliag cawv ho coj Nkauj Seej khiav mus nyob lwm qhov xwb. Yog li ntawd wb yuav ua li cas no? Tij laug Xyooj, yog ntawd wb puas paub nws pog Mas Yas ntawm qhov chaw nyob no? Kuv xav hais tias nws yog laib plaub hau daj ntawd, yuav tsum coj Nkauj Seej mus nyob tim Mas Yas lawm tsev xwb. Mab Lauj, Mas Yas qhov chaw nyob mas kuv yeej pom kawg, tiam sis kuv xav hais tias tej zaum cawv tsis yog coj Nkauj Seej mus tid os, cawv yeej tsuas yog coj Nkauj Seej khiav mus lwm qhov lawm. Yog li ntawd ces tij laug Xyooj, txawm tias wb mus nrhiav los yeej nrhiav tsis tau, kuv xav tias koj thiab kuv wb coj mus cas. Tij laug Kab thiab tus phauj lawv seb peb ua sib tham seb peb yuav mus nrhiav Nkauj Seej li cas. Mus mas Mab Lauj, wb mus nrog Kab lawv sab laj seb ho yuav ua li cas. Kuv xav mas tej zaum cawv yeej yuav tsum coj Nkauj Seej mus pem zos Vaj Sab xwb. Yog lawm ces yog ntawd wb pais. Ncho pa lug xwb. Ntuj no ces los ib kob nag kom tej no txhob ncho pa lug. Ncho pa lug no ces nkag hauv tsev tas thiab los. Tuaj Mab Lauj, tuaj me tub. Kuv ces cheb tsev xwb, neb tuaj muaj tsi na? Phauj, tus kwv tus los na. Muaj laus, koj tus tij laug Keeb twb los tab sis mas nws nyuaj siab no nws tseem pais da me ntsis dej tso nyiaj tuaj tso nkawd yuav mus nrhiav nyab no. Nws twb yuav kom koj mus nrhiav nyab no koj nrhiav puas laib nyab na? Mus nrhiav tas, peb los no tsis pom nyab li os. Ua nyuaj nyuaj siab ua thaum wb los cov neeg no, peb los sib tham seb peb yuav ua cas. Yog muaj laus, neb tuaj mus nrhiav tsis pom he yuav ua cas no? Me tub, koj twb paub me nyuam tub laib plaub hau daj ntawd ne, nws ho nyob qhov twg neb kuj mus nrhiav seb puas pom nyob pem. Phauj, kuv twb coj muaj laus wb pais nrhiav cawv pem nrhiav qhov chaw nyob los twb tsis pom li. Kuv xav tias tej zaum cawv yeej coj Nkauj See tawm hauv nroog no mus lawm. Ua me tub, yog li ntawd yuav ua cas no? Tsuas muaj koj tib leeg thiaj pab tau peb xwb lauj, koj xav seb peb ho yuav mus nrhiav nkawd qhov twg lauj? Phauj, koj tsis txhob nyuaj siab thiab. Kuv xav hais tias tej zaum cawv coj Nkauj See tseem khiav mus tsis tau deb, ces kuv mam li pab nrhiav seb puas laib thiab. Me tub, tsam no ces peb tsis pom qab ua cas, peb cia siab rau koj ib leeg xwb seb koj yuav pab peb cas xwb os. Yog kawg mas tij laug Xyooj, peb los peb twb tsis paub dab tsi thiab, no peb tsuas cia siab rau koj ib leeg xwb. Phauj, es koj hu tij laug Keeb tawm tuaj tseem zoov no. Ua ntawd mas muaj laus. Tub Keeb, tub Keeb, tawm tuaj nraum no. Tawm tuaj nraum no. Dab tsi niam? Ntsej muag, koj twb cog lus rau kuv hais tias koj yuav mus nrhiav ntsej muag plaub hau daj ntawd no ne, ua li cas koj tseem kwv koj ob yav txhaj tuaj ntawm ko thiab? Keeb, ua siab txias tso. Tij laug Keeb, tij laug Xyooj na. Ntsej muag, kuv twb hais rau koj hais tias yog koj nrhiav tsis tau Mas Yam nkawd koj tsis txhob kwv koj ob yav txhaj tuaj lawm no ne. Keeb, ua siab txias tso mas, muaj dab tsi los peb mam li tham, tso kuv tso. Tij laug Keeb, ob tsis rau tij laug Xyooj na, koj paub tias tij laug Xyooj tuaj no tij laug Xyooj tuaj pab koj xwb na. Muaj laus, koj tsis paub dab tsi nyob twj ywm. Yog me tub Keeb, yeej yam muaj laus thiab Xyooj nkawd hais os, txhob ua siab kub kub li koj, nkawd tuaj no yog nkawd tuaj pab koj mus nrhiav nyab xwb na. Yog no tij laug Keeb, tsis muaj tij laug Xyooj ib leeg pab xwb thiaj pab tau peb. Yog tias koj tseem ua cas rau tij laug Xyooj thiab ces koj tsis tau pom nyab txiv li hos. Muaj laus, koj yeej paub zoo hais tias niag ntsej muag no thiab Mas Yam thiab Cawv nkawd yog ib pab xwb, es koj tseem xav hais tias nws yuav pab tau peb thiab no los? Nkauj Keeb, kuv yeej paub tias yav tag los kuv ua rau koj npau taws heev lawm, tiam sis tsis txhob hais dab tsi no ntau lawm, peb cia li mus nyob puag pem kev tos, tsam ib pliag ces nkawd ho los mus dhau thiab. Yog mas me tub, kuv xav tias txhob ua siab qeeb os, yog hais tias me tub Xyooj nkawd hais ntawd ces nej kav tsij mus kiag xwb. Ua li os niam. Kav tsij mus, me ntxhais muaj laus koj nrog nkawd mus na. Muaj dab tsi ces qhia kuv. Mus tsuag tsuag nej los na. Ua yog, cov me nyuam no mus tag los cas kuv nyuaj siab luaj thiab. Tsam ib ntsis cov niag laib ntawd ho ua cas rau kuv pab nyuam no thiab yuav ua cas lauj. Kav liam mas ib pliag seb ho puas hnov lawv hais cas. Pab luaj thiab. Ua koj tuaj me tub. Phauj, npawg Keeb ne? Tub Nyiaj, twb yog tias Keeb tos tos tsis tau koj es Xyooj nkawd ho tuaj ces lawv mus caum nyab lawm os. Kuv twb hais rau npawg Keeb hais tias tos kuv mus hauj lwm los es kuv tuaj wb mam li mus no ne. Koj puas paub es nkawd ho mus rau qhov twg lawm? Tub Nyiaj, kuv los tsis paub thiab, hnov cov me nyuam hais tias lawv mus tos puag tim roob txhw no. Los yog li ces kuv mam li lawv lawv qab mus. Ua ntawd mas Tub Nyiaj, lawv lawv qab mus es mus pab lawm na. Kab tias me Tub Nyiaj mus thiab ces nyaj yus siav nyuag loj zog. Puas sab kawg? Sab kawg mas. Mus txog ntej mam soj tod. Txhob maj xoo, npawg Nyiaj hu rau kuv lawm. Npawg Nyiaj, tam sim no Xoo thiab Moj Lauj peb tuaj ua ntej tim no lawm, koj cia li lawv qab tuaj. Ua li ntawd, Xoo, mus peb kav tsij tsaub siab nrov tsam tsis ncav lawm. Cawv, zoo li muaj neeg tuaj lawm, wb kav tsij mus tsuag tsuag tsam ib pliag lawv ho yog Keeb lawm thiab.